Ơi. Mơ̆, ơi, păm ơi. Wah, ñe lah. Kuč ñu wah. Kuč ñu anai wah. Klông anai wah. Kơnang kuih kơnang hă? Kuih dŏn kơ hlang. Ta dŏ. Ôh, jing lah. Đơ anai, kơ ta hă, gê. Ta hă, gê. Ta năng lagi. Ta năng lagi. Ta năng lagi. Tơt gê anai. Ô, anai gê ngă čut kuai tơ. Ngă čut kuai anai anai. Ñu ih thăm kơ anai. Yê, tai. Klei kơ biă thôi. Anai, anai. Khuek tết anai. Khuek. Khuek tết, khuek tết. Anai, hơ̆k sĕ kơ him hơ̆k rê. Anai, anai lah. Hă? Anai, prŏ hă? Prŏ. Tết deh. Anai ñu. Anai. Lu tong grê tơk anai. Tong grê anai, anai, tong grê tơk anai, anai. Anai ñu. Tong grê. Grê ñu. Anai biă anai, tong grê anai. Để ăn. Anai, bah. Kơp luă, kơp luă. Čăm đu ƀơ̆ng dŏ tơ anai phung anai. Ô. Tơm glŏk ñu mơ̆, mă. Ui, tơm glŏk. Čah tơ̆ng. Čah tơ̆ng, čah tơ̆ng. Čah tơ̆ng, čah tơ̆ng, čah tơ̆ng. Lu ôh. Kĕ rơ̆ rơ̆ anai hăm. Drô kơ ñu. Ui, drô, drô. Lu lah, ui lah. Weh. Kơ phung čăk đơi, sai, ih ƀuh sai klei tơm dơ̆ ŭt mă. Wah. Lơi, ñe lah. Dơ̆ng. Ƀuh ta. Anai nô, tơm bih anai. Tal anai nô. Tal. Bih grê ya? Anai dah, anai. Anai, mơ̆ đĕt lĕ biă. Ya, ya đĕt lĕ anai, nô. Ƀu. Hăng kơ sŭp anai. Kơkuh kơ ƀing ayŏng adơi, ayŏng anai mơ̆n anai hmâo laih. Ƀing adơi ayŏng kâo ñu hmâo rai ngui sang kâo. Mă đơn hmâo yơh. Gŏng hmâo yơh, brŏ hmâo yơh. Anai ƀing anai, ƀing ayŏng adơi anai rai, anai, plei Dơkeo. Tih anai plei Tai Glai. Anai. Ƀơ̆ng anai, sŭp pĕč. Anai ƀơ̆n. Sŭp pĕč anai. Sŭp pĕč anai ngă hrŏm ñăm blang. Sŭp pĕč. Bơngu. Ñăm blang ôh. Anai. Anai, blang. Hiam lah. Ya. Ô, hiam. Ya. Băt čơman ê. Ƀuh, man čăk weh, ñăm blang anai nè. Anai nè. Anai nè. Anai nè jing hla blang anai nè. Anai nè hla blang. Hla blang anai mơ̆ng ơi yă amĭ ama ta čô đưm dih. Kruh kơ trem, kruh čô čĕ rĕ ruai. Anŭn. Arăng djă pioh anai nè, hla blang anai nè, hla blang kiăng hmâo ta hmâo ih. Ta thâo hơdip. Anai nè. Hlơi anai glŏm lĕ ñăm blang anai hla anai, ta thâo glŏm lĕ ôh, bui ñu ta ƀơ̆ng mơ̆n hơnŭn nè. Ta tŭk ƀơ̆ng mơ̆n, hla ñu ta ƀơ̆ng mơ̆n hơnŭn nè, ta tŭk, ta bĕ ñăm ngă. Nô, buh pŭng, tŭl pŭng, ngă reng brŭ. Djŏp abih anŭn biă anai nè, nè, ta hơdip hăng Yuan dơ̆ng ta dê anai ñăm čŭp dơ̆ng weh. Ta kơna čŭp dơ̆ng weh, ta ƀơ̆ng tŏ, thâo abih tah nô krơi ta anai. Krơi bă bem čem rong hlung bă, hlung brung ta anai nè. Abih anŭn biă anai, anai ta ƀơ̆ng anai, ñu thâo krơi anai. Anai, anai, ia mơsĭn anai nè. Anai, ia mơsĭn anai nè. Ia mơsĭn anai. Anai, hăng. Anŭn kâo lĕ anai. Anai, anai krong kreng. Jing ñu nè. Anai anŭn, hăng gĕt anai, hăng ih kuih, gre ta lĕ anŭn. Ih čim anai, hăng ih čim, hăng ih kuih. Jĕ ta đưm dih lĕ anai anŭn. Ƀăt măn mơ̆ lĕ ta, ƀăt măn anŭn. Hăng anai anŭn, kơ ƀuh hăng ôh, hăng anai anŭn. Hăng anai anŭn. Dê anai dua ñăm blang anai, kơ mơ̆ lĕ ta ƀăt măn anŭn anai anŭn. Jing anŭn ta, ta pĕ hăng anai. Ta pĕ, ta ƀu mơ̆ pĕ anŭn anai ôh, ta đĕč anai ñu anŭn. Ha. Jing ñu anŭn ta tep anai ia mơsin anai. Anai. Anai, ta tep anai ia mơsin anai. Čong ta kĕ anai anŭn. Anai. Ñu anŭn yơh, ñu anŭn yơh ta ƀơ̆ng anai dơ̆ng. Dê anai ñăm blang dơ̆ng. Ñu huă hir hlung ta ta. Anai. Ƀuh, ƀiă kơ đao yơh. Ƀiă kơ đao kơ anai. Ƀuh, hăng, hăng dê, hăng dê. Ƀuh, kơ jơk lĕ anai hăng. Ƀuh, hăng dê, hăng. Wĕ, kơ dê pă dê. Thâo ƀơ̆ng anai anai. Ngăt neo hơget, đa đeng anai. Ñă tơ yang hia anŭn anŭn. Ñă hơget anŭn, đa đeng dê. Ung anŭn lah kĕ, brơi kâo ƀơ̆ng lah. Ang prong kâo ƀơ̆ng. Anai anai. Krê anai. Hla blang dơ̆ng ñu čŭp, dơ̆ng păč hăng jeh bơngu. Hăng anai, jeh bơngu anai, hla blang anai, čŭp anai, jŏng anŭn plang. Tŭk tŭk jŏng anŭn. Pao. Wĕč păt djet. Yuan ram hă anai hă? Yuan ram hă? Yuan thâo kơnao ôh. Wĕč păt djet. Jŏng anŭn plĕ anŭn ñăm čŭp anai. Plĕ anŭn bơngu. Tŭl bơngu jŏng pioh anŭn, jŏng anŭn mă hra mă ngŏk buh anŭn. Jŏng ta ƀơ̆ng anai. Ñu jing krê yơh. Anŭn. Ha. Kâo dưi ƀơ̆ng anŭn. Hla blang anai. Thâo krê, kâo thâo ƀơ̆ng. Anai anai, arăng ƀơ̆ng anai. Năng anai. Arăng ƀơ̆ng tui anai, anai, arăng ƀơ̆ng anai. Anai. Tơdah ta ƀơ̆ng sĭt anai đôč, ñu ƀu anŭn tañ krê ôh hlung ta. Tơdah ta ƀơ̆ng lu, ñu tañ bă hlung ta. Jing ta ƀơ̆ng anŭn anai. Anŭn yơh ta mă, ia măm. Ia mơsin, čê ta lĕ. Anai. Ta tuh anŭn anai. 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 Anŭn yơh ta ƀơ̆ng anŭn anai. Anai ta ƀơ̆ng. Gimana? Yơh ta, ta djai ča hă. Hăng anai anai. Kâo lĕ hă. Hăng anai anai. Ta ƀơ̆ng ñu anai, hlung ta hir. Kơ ta ta ƀrĕ anŭn. Anŭn, ta ƀrĕ ia mơta. Hăng anai. Tơ anŭn kâo lĕ anai. Ƀing gih dưi ƀơ̆ng ôh. Lui. Dŏm anŭn nĕč. Ta ngă ñu anŭn. Mơ̆n mĕ mĭn hir.